And nolɔri ni ŋuna, kaman din ka manager ku yɛli ŋɔ maa, kaman nolɔri ni di yɛla to pam, di yɛla to pam. So laɣidibo, laɣidibo galisila nolɔri ni. So ti gba nyɛla ninsalinima ka gba lɔri noli maa nyɛ din be shɛm. So ti ku tooi yɛli yɛŋ ŋɔ ka ti booi bee ŋɔ ka ti booi, because di pa fixed price. To amaa di ti mina yi tum, discounts bɛla bɛni zaŋ ta ka nolɔri ŋɔ maa dahili barika zuɣu ka ti booli laa ŋɔ maa. Yeah. Okay. Binshɛɣu kam ti chanimi ni saha, more especially nolɔri ŋɔ ni. Di niŋ ka so bɔri ni maybe yi niŋ binshɛɣu to consider the time, like yi to meet the expectations. Yeah, ti meetira, because a ka ti lihi tinim company ŋɔ maa, di nyɛla one man one serve. Kama a yi ku bɔri binshaɣu ka so gba bɔri binshaɣu, ti bɛn n zaŋli kahi kahi n tam taba ni di zaŋ ŋun bɔŋɔ din chaŋ ka ka lan tɛn na zaŋ ŋun bɔŋɔ din chaŋ. A ku bɔri binshaɣu, ninvuɣu yino n zaŋ na n ti taa, a mi understand, ka ninvuɣu yino ko n zaŋ na n ti taa. So other one gba yi kana, because ti nachimba maa mini paɣasara maa ti galisiya pam, so ti niŋ tuma ku bɛla di ko ka chɛ sokam zaaha dini. Wow.